Annem ami meinisin, ikenai upwe sana ngeni Saint George, ai nuku epwe 3 are 4 awa, nge nupwen ua war, upwe pwan fos ngenikemi nge ua chok mochen fori kachito ren manauei, mettoch meinisin a fis non manauei, pwe oupwe tongeni fitiei. Pun ai nuku epwe apwapwa. Iwe ina, kinisou, si chuen kisino. A men och ei sai, a men kinamwe, a chok ekis tam, a chok ekis tam, ua fokkun tipitipingaw. Tipitipingaw, ua chok kon, ua sinei ngeni kon, ina chok, ina chok, si chuen kisino. Use sinei pwata ekkei aramas ra men mat. Ua chok mochen mwitir. Ua mochen mwitir. Nge esap ina, pun ekkei aramas ra chok sani ma. Ra sani ma. Ma met ma. A wesen tam ena sai. Iei ua ekis echik. Upwe fetan non ei sitoa. Kuna ika mi wor Spam usumi, pwe ngang mi tongeni mongo. Ma met ma ese wor Spam usumi. Nge ua kamo ekkoch sokkun mongo. A wesewesen annu. Woo! Iwe. Sa sotuni ia. A wesewesen annu. Ma met. Tongeni katon. Met a non, non, non. Ma met. A men annu. Ua sani. Ua sani nge. Ngang ua chiwen netipengaw ese wor Spam usumi. Spam usumi, nampa iwa. Iwe, iei upwe taiso, pwe ngang mi tongeni pochokun. Ua ekis feiengaw ren pechei. Iwe, upwe amacharesi ewe taiso ikenai. Nge iwe ina, sa su. Iwe kinisou ngenikemi ren ami oua fitiei ikenai. Upwe kuna kemi non an kachitam. Iwe ina, sipwe pwan chu.